Jewel Takarjala khopjak Jampuijala kendroni Chhara VC Debcharan Boiragi SP School tini bwskang Lok Sabha ni tei Tipra Motha kok pirmung panda khlaijakha. Pandao manjaknai kwtal montri borom gwnang Animesh Debbarma tei MLA borom gwnang Biswajit Koloi, MLA borom gwnang Manav Debbarma tei kwcham MLA borom gwnang Rajeshwar Debbarma tei YTF GS borom gwnang Suraj Debbarma tei adong song. Naitongdi mangpili Bwkha TV News. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta. Nini ani bagwi mukti khiklaiwi, thansani halogo halok manjui. Nini ani bagwi mwktwi khiklaiwi, thansani halogo. 2G ni bororok bo chwng aswk je tabukni aswk speed o tabuk je 5G, 6G, 7G choli tongmani o speed o obono riphrwngma chwng sadharanto bororok obono swlabwi maya. Kubui kubui no abono chwng bujina nango. Tangwi tabukni je chwrairok nokni bwsa bwtwi busukrok bohok tongphuru no kebo nusu nukya mobile ha nini nokni se nini busuk se tabuk rwngkogwi tongwi khna. Tangwi abo khe jug bai miliwi phaimani bagwi. Boni bagwi Maharaj chini bagwi tamo khaina nang? Ang oro buma besi khlai buma songno nukma ba. Norok bwsarok, nokni bwsarok, norokno jodi nokni bwsa kunu kisu sankha hwnkhe, ba bwsa nono mai sankha hwnkhe, bwsano hadul de rwno rwglak. Bwsano, bwsa jodi norokno a sankha hwnkhe norok sibuk rwya. Tangwi norok bwsano maya chao thwinani. Obono ekta udahoron, chini bubagra chwngno kunu dino hamya khainani bagwi bo muchungjakya. Boni bagwi chwng 73, 74 bosor rajnitik Tripura o chwng jotono khlailai phaikha, bisas khailai netarokno bisas khailai. Kebo CPM khaio, CPM khaimang bura wngwi thanglaio. Jatno, dophano mwthangnani samung khainani hwnwi thanglaijago. Phiyaba chwng nukha, ang o je kubun party khai phano maya bo ang saya, mankha, manphano tam mankha ba. Bui hwnkhe, bui hwnkhe, computer mano, nwng khe wak mano, pun mano, chwng bwswk pherkha. Kok khe da, nwng khe boyosko bura bata manna bagwi se, bui se bura bata manna bagwi se, pun masa manna bagwi se, hai khe rega ma tangna bagwi se, juta samwi himchin him poito manya ble. Chwngno hwnkhe kisa kisa bai baniwi tongo. Chwngno kisa kisa bai baniwi tongo chwngno. Bubagrano logi naibo simi si nahamung. Tamni bagwi Bubagra chwngno chabwi thansa khaiwi chini Tiprasani ani odhikarni bagwi tuphaina bagwi bo chwngno chini bai choba khai tongo. Norok sai mankha na hatai kotoro choba khaimani. Tamni choba mai chaiwi choba sabo chini bubagra. Abo tamoni bagwi nini ani odhikar kiphilwi nani bagwino tini bo maichaiwi andolon ma khaikha. O andolon magna thaliya. O andolon tang magna thaliya, nwng ang jotono thansa tangwi bubagrano logi rwma bagwi. O jagao chukti wngkha Bharat Sarkar bai. Tamo chukti? Chini manthai Tiprasani odhikar no bebak rwnai hinwi sama bagwi Bharat Sarkar tai chini bubagra chini Tipra Motha bai chukti wngkha. Phiyaba tabuk nugo kwbangma social media, kwbangma tobo chukti nani swkang BJP bai judinani swkang o je sanarok kintu bubagrani logi riya rok. O borok bubagrani logi riya. Borok tini chaya khai kok sawi nini ani bwkhao bibranto khai o thansa nosto khai swbaini namai chokranto khai tong. Tangwi BJP jutnang chini manthai. Chini manthai o jaga chukti wngkha. Chwngno chini dabino gosikha. Abagwi tini chwng jutma wngo. Tini baksa kwbangma sao. Sininai, sinai nungnai borokno. Tamsa chukti wngma bai tongthokma chaya hwnwi. Baksa sao. Example.